Songo goika moja na kurosugusu goika irianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaya ayabene kurwa abagusi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye Omwanchwa omurigereria we TV ya AGR News Kenya ndenge ngambu yole andonsi asole ni go chabere chinsa chokobaletara magana maya bunatikire aiga semese itu yuboralia asenchire bwikiranu koneli tangani tunyora magana yo asenchira yubwenge Morai bwike makia waipa Kalonzo Musyoka kuenderane taro yaye imeyorogongo rwa bwani omugiro bwo banyagetari go swali tukolia gatano imeye county ya Trans Nzoia na abagotu gwetani chimibere konyorobo konyi imeye county ya Homa Bay ayo amona yanda mange asenchire bwikiranu amalitane Dennis Zadok Omurai wekiama kia waipa aiga Kenya Kalonzo Musyoka nigaga nretene taro ya sorogongo rwa bwani abo ase airalibaga na kubolia abamenyi be county ya Mombasa bachiko machora Suleiman Shabal kobo gavana obo asobachole bonna bogo chabwe chibubere na ngwase 22 kagukwana ime ya Mombasa Kalonzo nigatebanga Suleiman Shabal nerura kora magendera mange magaga ya Ali Hassan yo kurwa sekirugo kibo gavana asobachole bogoja safari hii nimesema itarudia hakuna mchezo safari hii we are not playing second fiddle to anybody miaka 10 ya kusaidia ndugu Raila si imetosha itoshi nitarudia miaka 10 ya kumsaidia ndugu Raila Odinga imetosha itoshi kwa hivyo sasa tunasonga mbele bila kurudi nyuma Abarwaire ni gobaganrete guchandeka sesinyegetari imeye county ya Trans Nzoia abagukwana litukolia lero abarwaire abange abubara sesinyegetari ni goba sinyure asebaguchi konyora obokonyi magega yabanyagetari bonsi gokenda asomugiro aselitukolia gatano bono nonyerabo abanyagetari abo ni goba tebire ngambale tayari gukora egikaro amo ne serikali ya county ya Trans Nzoia eri okorigiri jibu yabene na kwirana emirimo said some doctors have stagnated for some over 12 years, some 8 years, some 5 years. Some have not been promoted in a certain job group. They're supposed to be even skipped to 2 or 3 job groups. We haven't received August and September salaries. 2 months down the line, we are still asking and requesting for the county to pay our salaries. Omokonyi wo mo director asekimege kubalika abalimu aiga Kenya TSC Rosagia rwe county ya Kisii Jackson Muge nigatebire niko baguchikotara chisukuru chonse che county ya Kisii iri koranga kibe aliganetie magaga ye chisukuru chitara iguru bene kumaga yogo siekwa ekaruburo bwa corona bwategete aiga Kenya kagukwana na balikia mangana ni Muge atebanga chisukuru chonse ni go chibwerata kubwate machiko aliabekiri wetera wizara yogo cheru aiga Kenya ekaro chisukuru chira chiko igurwa ili gutango kwambukirana kuburoire bwa corona. And we are at Kereri Girls High School to monitor the preparation going on about resuming of learning. And so far we are happy because in this school we have about 50 teachers who have already reported. We expect to be done with the requirements by Wednesday next week. Everything will be in place. And as at now, if at all it's only the candidates to open the school, we are okay. But in case the whole school would come, that's where we'll have the greatest challenge, and that's why we want to put all the stakeholders on board so that we look for way forward as a team. A few classes that we may manage under the tents. Abagotu wetani chimibere ase county ya Homa Bay imbale ne sababu yokogoka magega yokonyora obokonyi asingecho ni goba bere bagwetere mechando emenge ekerensege ndraza kurwani buruire bwa corona aiga Kenya gesa bwateka fakokwana na balike mangana bagotu abu ni goba tebanga ni gobale no mogoko manene na yanaro babwate bale gukwana
Sisi vile watuko wa mama hatuwezi kutafuta chakula juu vile tuko nyumbani, sisi pengine ndio tuko mama na baba. Hatuwezi pata nguvu ya kutafutia watoto chakula na tutafute kila kitu. Mwanjwa Umurirwe TV ya AGR Nyumantara ya Kora nigongo cha komwali baga oyo minto Videl Omingo Mochoge elia tumanya mange kurwasiru bichi gosoli na bagosolia. Biamono oyo mindo zado kaso kongania SMS yeli manye abaligeri beti beti AGR News Kenya alendo wateka asebro biechi gosoli amona bagosoli imeyense ya Kenya na boigo ensengi maiga yomo ribwenso Moskeuru Kenyatta koigora wikiranu geti Kenya yo stadium stari kemerongo ebere naisano na ebere iriyo geti Kenya ko koigora nera na boigo chigosoli koigora nero imeyense ya Kenya aniyo ngomukia eye masa yemo boikanko manye asebro biechi gosoli una chigososi genderete chigosoli cha EPL gose English Premier League. Litukulego romancho matagali timu ya Liverpool anigo yanyanta kwake gwaka timu ya Arsenal chikolisa to asi ejemo onyure abo na sensemo ya gato ya chikosoli cha EPL gose English Premier League ase chikosoli cha EPL around ya kane gose ensemo ya kane chira gotaka gochakira chitarikisa to chumote yikomi umwakoyo chitarikisa techo anigo timu ya Chelsea era mone timu ya Crystal Palace chinakoba chigo tachanana ande chitarikisa to kujakira chinsa ya Margoba timu ya Everton digere mwana timu ya Brighton na shina kwa chigo tachana ase timu ya Leeds United era mwana amone timu ya Manchester City ange ensa yemo nenusu cha Margoba chinsa cha Afrika ya mocha shina kwa chigo tachana yonsipi na ase chitariki isato chomote yikomi omwako yo ikachinga kichinde seseni wa Samarieta Fidelis Omingo Mochogera bokondoka omwana bwabagetuto. Asante sana Videl Omingo Mochoge asogotumanya amange kurwase MSA ye chigosoli na bagosoli asili tukeligali lero mwanjo Umurirwe TV ya AGR News Kenya nigo ngukwirana lingambo yamono asogochorege taseni ekeiga gokerigeria asokonyora mangana amayana merobilio ende wikiraga abo no kujya gutolera mangana mayabu nateka SMS yetu yoboralia litukeligali lero wika abo ankyo nigo kugosaba epatoni erensa ilikirenga subscribe nigo tegete kwa mama member gusoma fuasi ito asora pako konyora magana mayane merobilie ndeli to kubaletera gwetera ETV yiga ya AGR nigo obore to subscribe iliko bomo fuasi oitobene oyo baletera magana amaya senchire gwikiranu litukeligali lero malitane nigo nkuruko Zadok Dennis abotegerelio buya amono burigelio buya ime ya AGR News Kenya. Ayu naro amaya atekire ntogendere kumanyia amange kurwa AGR ekeumbu kyomogusi.